Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei kit diu jong hi kihilna thei tah ahi kit in, lungset aum lheh jengin, ajon chan gei ana ngai le chun, na mitlhi longdoh jeng ding ahi. Chule a film min hi We Are the Nobles, 2013 kum a release ana kibol chu ahi in ahi. Movie kipat a hin, mi hausa tah, businessman, pasal khat hi akimu in, amin hi German Noble ahin, ama jong atho tho chun, ajinu lim ave in, alungmong sel jengin ahi. German hin ajinu alungset lheh jengin, ahinlah ajinu hi kum masa langa thi chu ahitan ahi. German Noble hi aneo a pat mi pontho le mi gin ngai tah ana hi jeh chun, hiche agit ngaina pa le aponthona jal a chun, tua hin business lentah, company lentah hi ahong doh tan. Mexico gamsunga dinga hiche a company hi aminthang loi khat chu ahi in, ama hin cha thum anei in, ni chu pasal ahin, khat chu numei ahi in. Acha thum ho hin, apa hin ichan a genthei ana thoh a hitabanga hi mi hausa tah ana hi ham ti hi ahepha pouvin, anop phabep in hinkho amang uvin, apa hi free ATM abahsah uvin, hitichun amaho a kona sum lo ding, sum mu ding ti geldoh lou chun, apa sum lodohsa hi amang uvin, hitichun aloi agol ho toh party man anopna in ache uvin, anop phabep in hinkho hi amang uvin ahi. Acha thum ho lah a numeinu min hi Barbie ahin, Barbie hin kisemna ho hi aha kichoh in, hiche kisemna ho akichoh hi aman lhom aumpon, aman tam ngen ahi in. Chule ama hin dongma anei in, hiche adongma pa min hi Peter ahi in. Peter toh hin akilungset in, ama hin Peter hi alungset in, ahinlah Peter vang hin alungset tahtah pon, sum le pai jeh a hin alungset in, hiche Barbie in akihetdoh pon, hitichun Peter toh hin sum tamtah pi hi apa a konin amang in, chule party nasa tahtah, party nom tahtah in jong Peter hi ahapui in sum leuleu na hi aboldoh in ahi. German acha lenpen hi Javier ahi in, Javier hin apa company sunga hin na atong in ahinlah atamjo hi aloi agol ho toh man louvin, anop nopna in ache uvin, avah ale in, hitichun lap louvin hinkho hi amang in. Nikhat hi Javier in jong apa koma chun, business thah khat kabol ding ahitai atin, hichea chun crore 50 hi athum tan ahile, apa chun, ipi hile, ipi business nabol got ham sei tong u atin ahile, Javier jong chun apa koma chun, miho in twi ho hi in in a hitia hi athah lele jiu hin, keiman hichea hi thao kathah ding ahi atin aseijin ahile, hichea chun apa chun anuisan in, apa chu alung ahang in, apa chun, hiche business plan nagon chu nabol ahile, kum khat jou tengle kei hi neitun got ding ahitai, lap lou ding hi, lap lou ding nabol got hi atin. Ama chun achapa thusei chu adapeh nom pon ahinlah, apa chun hiche abol ding chu adeipeh lou jeh chun, ipi le hiche thu chu jou tengle seina hite, gelna hite atin, hitichun file khat hi apen, hiche file hi mun khat na meeting ding ahi in, hichea chun ache teitei angai, hichea chun kache uva in, hichea chun ache a nahung lolhin ahile, nasei sei kabolpeh ding ahi atin, hitichun file chu apen, ama jong a room sunga chun alut tan ahi. Javier jong chun hiche file chu a assistant pa apen, a assistant pa koma chun, kei hi kaloi ho toh party mun khat a kache diu ahi in, hiche jeh chun hiche file hi choi in nang meeting gajaovin, phatcha nahung jao ding, thil jouse kicheh thei a nahin het ding, boina imcha nahin sem lou ding ahi atin, a assistant pa angansei in, ama chun apa private jet chun aloi ho toh party mun khat a ding hin ache tauvin ahi. Alangkhat a achapa khat hi ahung kimu kit in, amin hi Carlos ahin, Carlos hi college kai ahin, a college kaina mun a chun numei amu jouse chu adeicha in, a teacher numei ho gei chun adeicha in, hiche tailou chun khamna in jong Carlos hi akichem in ahi. Hiche tobang a hin acha thum ho hin hinkho hi ahin mang uvin ahi. Loite ho, nang ga kichan le chun, napa chu mi hausa tah, mi bolthei tah ana hi hen lang hile, nang hile chun ipi nabol dem, ipi tin na um dem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin temme. Alangkhat a German koma chun numei khat hi ache in, file khat hi apen, German chun ave in ahile hiche file amu a chun alung akham lheh jeng tan ahi. Ajeh chu hiche file sunga chun ajinu ana dam lai chun ajinu in a company a sum ijat ham alut ding ho chu achate athum ho min a chun ana bol in, acha thum ho account a chun ana lutsah in. Hiche chu German in ana hepha pon, hiche amudoh phat chun ama jong alung akham lheh jeng tan. Edward koma chun, "Yaar, kei hi sum a lungneo kahi pon, ahinla kachate hon ahinkho hitia ho ahin manpeh uva ahile, phat khat tengle ahinkho hung se ding ahin, hichu kakichat pen ahi e. Tua hi ipi kabol a ahile kachate ahinkho hu aphalang tah a kahin puidoh thei ding ham atin Edward chu adong tan ahile, Edward chun German koma chun, nang ban hi chula, najinu thi jouva kon chun phatecha nachate khu ana vilvei inlang, ana khohsah inlang, ana don le chun hitia umlou diu ahin, ahinlah nang company hi iti kibol henlang len ding ham ahiloule che ding ham ti bou nana gel a nana boipi chen a, nachate hinkho nana boipi manlou ahitai atin ahile, German in jong Edward koma chun, henge Edward, nasei chu adih e, hiche nasei chu nathusei lah lah dinga adih pen hitante, atin hiti chun, kei hi kahi e athemmo a, ajeh chu kachate hinkho kana boipi manlou tah jeh a hitia um ahitai atin asei tan ahi. Hiche nikho chu German achanu Barbie a birthday chu ahin, a birthday ahi jeh chun aman jong aloi tamtah api akikouvin hiti chun a in uva chun party hi amang uvin, hiche chun pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Luko ahin, Luko hi chef khat jong ahin, chule hiche lai chun waiter in apangin, Barbie jong chun Luko hi aneo lai a kona ahet hitan, Barbie hin anoise lheh jengin hiti chun natoh ding khat ahin asolin hiti chun na atohsah in, Luko jong chun imacha asei pon hiti chun thipbeh chan kingup thetna chun na atongin ahi. Barbie in Luko hi aneo a pat amusit, anoise, ajotho ahi jeh chun, alet nung gei a hin anoise jingin, ajotho jingin, anop phabep in ahou jin ahinlah, Luko hin imacha asei ji pon hiti chun thipbeh cha chan na hi akitoh jin ahi. Barbie in hitia Luko amu thada jeng vang a chun, apa German hin Luko hi acha bangin agelin, alungset in angailu lheh jengin ahi. Ajeh chu Luko hi mi phatah ahin, natoh dan jong athemin, itup chet chet a na atoh a chule mi hou dan jong athip jeh ahin, German hin alungset chomin, angailu chomin ahi. German in Luko hitia ngapsung tah a akihoupi chu Barbie adongmapa Peter in amu phat na chun alung aphamo thimin ache phei in German koma chun, He pu, kei hi nachanu Barbie adongmapa kahin, mi umlou nai kihou thei ding ham, seinom khat kanei atin ahile, German in jong Peter amu chun alung ahang thimin, hijongle nachanu dongmapa kahi ati jeh chun aman jong, henge kihou thei ahi atin, hiti chun office mun lang chu ajon tauvin, office sung alut nauva hin Peter in German koma chun, He pu, kei hi nachanu dongmapa kahin, nachanun jong eilungset in ken jong nachanu kalungset in kakichen thei hon ding ham atin ahile, German in hiche jah chun alung ahangin, hiche amaiya meithal um chu alah in, Peter koma chun, hiche thu nasei chu kangainom lou ding nahet chu na atin, ipi na natoh ham atin adongin ahile, Barbie in Peter alungset ahi jeh chun, Peter in asei masanga chun Barbie chun thil jouse chu ahin sei tan. Hiche ahin sei a chun German chu alung ahang lheh jengin Peter koma chun, kachanu toh nakichen ahile, ipi a nachenpi a, ipi a nakivahpi got ham, kachanu in la sum lona la anei pon, nangin ipi sum lona nanei ham atin adong kit in ahile, Peter jong chun, ahipoi he pu, business tamtah pi kana bol in, abonchan kana flop soh kei in, ajona pen a hi nachanu toh neikichensah le chun kakichen jou hon teng nangin business line neibolpeh hon le chun hichu kabol hon a, hichea chu kakivah hon ding ahi atin ahile, hichea chun German in jong anuisat in, nangni kichen ding hi janmang tabang, janmang tabang bou ahi e, hichea kon kipotdoh hon in atin ahile, hichea chun Barbie chu alung ahung hang tan, Barbie in apa koma chun, Peter toh kakilungset ahin, Peter toh bou kakichen ding ahi, ati kit in ahile, German in jong Barbie koma chun, hichepa toh nakichen ding, nakum hon iti vet jongle nang sanga kum 20 a len hikit nalai, akhoh poi e, kilungsetna chun kum le lha ave poi e, hichu kanom nai. Ahinlah nakichen hon ahile, aman business abol jousea aflop kit na ahile, tua sum lona jong neilou, natohna jong neilou, umna ding jong neilou, nakichen hon a hoiya naum hon ding ham atin ahile, Barbie in apa koma chun, He pa, hiche keini kichen ding hi nang tanlhah angai poi e, mo a kahung hetsah hon ahi bou e. Hitia chu nada jongle keini kakichen thotho hon ding ahi e, sum le pai chu tua kanu in eibolpeh chu hichea kakivah maimai hon ding ahitai ati hon in, hiti chun ahung potdoh hon in, apam langa hiche aloi gol ho ahung jouse koma chun masang tah chun, Barbie in, keini Peter toh keini hi kakichen vah hon ding ahitai e tin mi lah a chun asei tan, aphongdoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, German jong office a aum pet ahin, Enver chu ache in, Enver in German koma chun, jan hi a nachapa meeting a isol hon pa chu ache poi e, aloi ho toh mun khat in ache uve atin asei tan ahile, hichea chun German alunggel chu aboi lheh jengin ahi, ajeh chu hiche meeting chu meeting thupi tah, ana hi in ahi. Hichea chun German in agel in ahile, achapa khat hitia asolna chelou, chule achanu jong hitia hung um kit, alangkhat a Carlos jong chu a college mun uva kon chun a principal pa chun phone call ahin bol tan, aman jong apick in ahile, a principal pa chun, nachapa Carlos hi khamna hin akichem in, hiti hin phatechan jong attendance jong abol ji pon, chule lekha jong asim pon, college pam a hin aloi agol ho toh akitung in, hiti hin college sunga numei um jouse jong adim pon, hitia hi kichem chavai deh duh jeng ahin, chule college jong asum in se lheh jeng in, hiche jeh a hi hiche lai college a kona kahin lahdoh, kahin nodoh ahitai atin ahin seipeh tan ahile, hitia principal pan ahin sei phat na chun acha thum ho khat joh sang jong apha a aumlou phat na chun ama jong chun lung ahin gel in ahile, cha thum seh seh nei a, achateuvin apa lungdei lam bol louva nikhat sunga hitia ahung um jeng u chu apa chun agel in ahile, alung ana behseh jeng in, heart attack in ahin pha tan. Heart attack in aphah phat na chun Edward in jong apet pet in lou in lang hin apui in ahile, phat chomlou kah hin ahung pha kit tan. Alangkhat a achateuvin jong apau lou in a aum ahi chu ahin he tauvin, amahon jong lou in lang ahin del tauvin, lou in mun ahung lhun uva chun apa chu houthei ana hi phat na chun achateu jong chu akinel sau sauvin, khat chun, aya, ka party nop seh seh toh hin kidalha a, chule khat chun, kaloi ho toh kakichep nop laitah un kidalha a, khat chun, beauty parlour a kaum pet un kidalha a, atiuvin. Hiti chun hiche lai mun a apa ve a ahung u chu apa houthei ana hi jeh chun, hiche athilbol u ahin dalhah u chu akisih thei lheh jeng uvin, hiche phat chun acha thum ho chun German koma chun, Hepa, kei chun la na serious lheh jeng ham katiuvin kahin del uvin, tua na serious lou ahile neihin kou tahih uvin, atin bye bye athot in amaho jong akile kit tauvin ahi. Achate apotdoh jou chun German in jong, hitobang bep hi kahin hin a, kahin sinlet hi kabol khel del jeng tai. Apa tia neocha ngailutna le lungsetna jong einei pouve, atin alhase lheh jengin, alhasetna chu aloipa Edward koma chun aseitan ahi. German anatna hi thupi val chu ahipon, ama jong ahung kijen damin hitichun German in jong Edward koma chun, ahipoi kachate, hitia lampi dihlouva achenauva kona lampi pha a ahung chena thei ding hi idea khat kaneiyin, hichea hi nangin neikithopi in, atin kithopina athumin, hiche idea plan agon chu Edward chu aseipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Javier jong aloiho toh party aman pet uva hin, a phone call ahung tan, aman jong apick in ahile, inlanga ding hin ahin kou tan, ama jong inlanga ding hin ache tan ahi. Alangkhat a Barbie jong restaurant a an aneh jou phat na hin, aneh man bill pe ding atin, a ATM card chu ape tan ahile, a ATM card chu ana kiblock kit tan ahi. Alangkhat a Carlos chu numei ho lah a kiflirt ding atin, hitichun numei ho dancing classroom a hin achen, hitia a class teacher nu jong chu aman ave nom lheh jeh a adeicha lheh jengin, hitia akiflirt got laitah chun a phone call ahung tan, ama jong chu inlanga dingin ahin kou tan ahile, apet pet na chun Carlos jong inlang jon dingin ache kit tan ahi. Acha thum ho jong in a ahung kisuhto uva hin, amaho jong chun a ATM card athum uva chu kiblock ahitan, ipi toh ham ka ATM card kiblock tai tin akidong to uvin, alung adong lheh jeng uvin. Hiche pet don tah chun police ho hi a in mai uva chun ahung dim jeng tauvin, amaho jong chu alung adong lheh jeng uvin. Police hon jong a in mai u chu akhah tauvin, agari kisan u chu aboncha chun amatpeh tauvin, atolgotpeh tauvin ahile, acha thum ho chu alung adong lheh jeng uvin. Apa German in jong acha thum ho koma chun hung loloi uvin, jam loloi ute, ahilou ahile police hon eimat diu ahi ati uvin ahile, acha thum ho jong kicha behseh jeng uvin. Indung lang kon chun ahung potdoh uvin, gari khat, taxi khat hi aman uvin, akitol phei tauvin. Hitia akitol pet uva chun acha thum hon apa koma chun, Hepa, ipi toh ham tin adong uvin ahile, apa in acha thum ho koma chun, kaloipa Enver in ajoh nalai lhep a hitia hi company jong akhah u hitan, police hon jong eiho jong eimat diu ahi, eihol diu ahi, hiche jeh a hi napute in lui a iga um diu ahi, ikisel diu ahi, hilai chu imu ahile koima chan eihet lou diu ahi tin aseijin akitol tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, mun khat aphah uva hin, German in achate koma chun, phat hichan chu tonglouva ineh u, iduhduh ineh u hin, ahinla tunia kona hi eiho hin sum ikihol thu uva, ikivah diu ahitai atin aseipeh in. Hitia German in achate ahung khahdoh na ding, lamdih a ache theina ding uva plan agon, thil abol thu ahi chu achateu chun ahepha pouvin, amaho jong ache che uvin ahile, mun thip khat, hiche lai apute in ati chu aga lhung tauvin ahi. Hiche lai in mun hi German apate in ahin, ase dehduh jeng tan. Amaho jong asung alut uvin ahile, achateuvin inse chu amu uvin, hiche in a hi ipi teng kicheng ding ham atiuvin, chule hiche lai insunga twi kilha tep jong chu aga lhang uvin ahile, hiche chun twi jong ahung potdoh tapon, hu keu seh hi ahung potdoh in ahile, achateu chun akidah behseh jeng uvin. German chun roti ijat ham hi ahin choi in, achate koma chun, hiche lai a i um u hi aseo pen ahin, inse jeh ahin, kicha hih uvin. Mihem hinkho a hi sum chu ihol a hile kimu jeng ahin, ahinla ihinkho hi khat seh ahin. Khatvei akichai a hile kichai jeng ahin. Hiche lai a kona mun nom nom a um ding nati uva ahile, nahinkho chu nachan lo jeng thei u, chule jail na jong nahinkho a na um jeng thei u ahin, hiche jeh a chu hiche lai hi aseo pen ahin, koima jong hung lou ding ahin, hiche a hi i um diu, hiche a kona hi natohna nakihol diu, sum nalo diu, hitia hi ikihinso diu, kei hi tahsa damlou kahin, kei hi phatechan neijen diu ahi e, tin aseijin ahile, achateu chun, hepa, natoh a sum lo ding vang chu atin ahile, German in jong achate koma chun, na natoh nom lou uva, sum nalo nom lou uva ahile, neh ding jong namu lou diu, kel a nathi diu ahi, atin, hitichun hiche roti ahin choi chu anehpi in akicholdo tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin German in jong bel khat hi khet kit in akhen tan ahile, acha thum ho jong ahung khang gam tauvin, ahung thodoh chun German in jong acha thum ho koma chun, potdoh uvin lang, toh ding kihol lang, sum galo uvin, achuti lou a le nilhah a neh ding jong inei tapouve, inei lou diu ahi, an ingol diu ahi, atin ahile, acha thum ho jong chu akingaise thei lheh jeng uvin. Barbie jong chu washroom in ache in, khut aga sop go tan ahile, vom ho hi thil vom dehduh ahung potdoh tan. Hiche a kicha behseh jeng, aman jong thao chu ahin kinu in hitichun apam lang hin ahung potdoh tan ahi. Amaho ucha thum jong apam langa natohna ding hol a acheu chu, aloi agol ho koma chun sum akithum pan tauvin, Javier jong aloi khat kom hin ache in sum aga kithum tan ahile, hiche aloipa chun phat hichan chu aman sum ana nei jeh a sum le pai a ana kivoppi bou chu ahin, hitichun sum ahin pe nom tapon ahile, Javier in jong, ahidan chu phat hichan chu sum le pai a neina kivoppi hidan bou chu na atin, hitichun aloi agol ho in sum le pai a ana kivoppi ahidan chu ahin hedoh bep in ahi. Barbie in jong adongmapa Peter chu phone call abol in, Peter koma chun a insung hahsat dan, sum angaichat dan chu asei in, sum ijat ham chu athum tan ahile, Peter chun hitia agenthei jeng diu chu atahsan pon, ajona chun aman jong ahin hechen tan, hoiya na um ham atin ahile, Barbie chun asei nom tapon, sum chu athum in ahile, Peter jong chun Barbie chu sum le pai a ana dei, ana lungset ahi jeh chun, aman jong sum anei vang a chun ape nom tapon, hitichun a phone call chu athat tan ahile, hiche chun Barbie in jong adongmapa Peter in sum ape nom lou, sum le pai a ana lungset ahidan chu ahin hedoh tan ahi. Alangkhat a Carlos chu aloi khat natohna mun a chun ache tan, aloipa chun hiche Carlos chu apuilut ahitan, ama jong chu asung agalut na chun numei khat hi ahin mu tan, numeinu chu ahet khah bang hitichun ahou thipthap jengin ahile, ama chu ama chamtah chelut hen lang hile, hiche lai natohna mun a chu alah lou diu ahin, ahinla aloipa min a che ahi jeh chun amaho jong chun ahin lah uvin natohna mun chu ahin nei tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan hin German in jong acha thum ho koma chun, tuni nikho a sum ijat nalodoh uvem, natohna nahin mu tauvem atin adong tan ahile, Javier alenpen pa chun sum 200 chu ahin ladoh in, hitichun an table chu ahin koidoh tan. Hiche jou chun Barbie in jong sum tamtah pi ahin ladoh in ahin koi tan ahile, apa jong chu alung adong lheh jengin, sum hijat lailai hoilai nagalo ham, hoilai nagalah ham atin ahile, Barbie in apa koma chun, jan nilhah a chun Javier in akhut a akibu kontam antam chu tuni nikho chun kajo in ahile, sum tamtah pi kamu in, hiche chu Javier in adei angaichat thil tamtah pi hi akichoh in, akichohna mo hiche jat hi atin aseijin ahile, hitia Barbie in aseidoh chu Javier chun apa koma im ding ati chu ahin, ahinla a-im talou jeh chun alung ahang lheh jengin, hiche chun apa jong alung adong lheh jengin, Carlos in jong ahin seitan, kei vang tuni nikho chun natohna mun khat kakimu in, sum vang kamu naipoi, jinga kona na phatcha katoh ding ahin, sum san kamu tengle bou chu sum kahin choilut thei ding ahi tin aseitan ahile, German jong chun Carlos chu akipahpi lheh jengin, apha e boi atin, khat teni koma chun, jing tengle nangnin jong tohna nakihol lhon ding ahi tin aseipeh tan ahi. Hiche jou chun nupi khat hi ahungin, hiche nupinu chun German in hitia achate alampi dia ache theina diu, apuijan theina dinga thil abol chu, abol thu ahi chu ahepha pon, ama chun agenthei tahtah u ham tin agelin, hitichun thil tamtah pi jong ahin choipeh in, chule sum jong ijat ham hi apeh in ahile, German in sum chu akilah nom tapon, achate hin sum kilo dan heu hen lang chule sum lo ahah dan jong heu hen ti adeisah jeh chun aman jong hiche nupinu koma chun sum chu akilah tapon, nupinu koma chun, Henu, sum hi nan kilah kit tan, keihon sum kilo uving kating, neh ding kichoh nauving kate, hitin hing nauving e atin hiti chun sum chu apele kit tan ahi. Hiche jou chun Javier in jong Luko koma chun, Luko, natohna khat neiholpeh tang o atin ahile, Luko jong chun, Henge naholpeh nange atin hiti chun bus tol ding hin ahin sei tan, ama jong chun bus ahin tol tan. Nikhat hi aman jong petrol pump a thao khum ding atin agache tan ahile, hiche lai vel a chu hiche bus bangbang khat jong lhai ji ahin, hiche tolpa chun ahin khel phat in thao chu ahin kikhum tan ahile, Javier jong chun passenger ahao lou toh ahile alung ahangin hiti chun apotdoh in, ama bus a passenger jouse chu aga kikailhah in ama bus in atousah tan ahi. Alangkhat a Barbie chu Luko in restaurant mun khat a het ding atin hiti chun apui phei in kitchen lang chun aga lut lhon tan ahile, kitchen sunga chef ho jong chu apol thei lheh jeng uvin, chef ho chun hiche customer ho nehna ding achunga chun chilpo aset uvin, hiche aga mudoh phat na chun Barbie jong chu alo asuh leu jengin akidah behseh jengin, Luko koma chun, Vete, ipi abol nau ham, kakidah behseh jenge atin ahile, Luko in Barbie koma chun, Nang tabang bang mi kihaosa, sum kineisa, mi kithupisa, restaurant sunga che a hiche atong ho gahoh lele, hiche ho neh dinga abol u ahi atin aseijin ahile, ama jong chun, phat hichan restaurant a che a gakisen lele a, mi gano lele a, thil ganeh ho jong chu hitia abol diu chun ahin gelin, ama jong kidah behseh jengin, hiche ho tabang katong nom hih e atin ahile, Luko in Barbie koma chun, Ve in, hiche lai muna hi ken nanop le nada a kapui nahipon, napa in eisei jeh a kapui nahi bouvin, hichu nahao louva, nagenthei ahile, natoh louva ahile, hoila sum nalah ding ham, hichu nang thu ahi atin ahile, Barbie dinga jong lampi dang aumlou jeh chun natong dingin ahung nomin, na ahin tongin, na atoh jou in lang alhun ahin, avon chu nasatah in asomin, Javier jong in a um pen ahin, coffee sem dan akichu in, alangkhat a Carlos jong chu in a um pen a chun phat vet nen deh duh chun akive in, hiti chun nungah hon eidei diu ham, eidei lou diu ham ti chun akisaboi lheh jengin ahi. Hitia natoh ding anei soh gam phat uva chun niseh ahin amaho jong natong ding ahin, atohna diu mun cheh chu akijot uvin, na atong jing tauvin ahi. Amaho in a umlou pet teng leu hin, German hin neh tuitui hi order akibol jin, chutilouva Anwar in jong hiche German hi ahung ve lha jingin ahi. Hitichun phat ache in, nikhat hi Carlos jong a manager nu chun ahin house tan, alangkhat a Barbie jong chun atohna mun a chun athem behseh pon ahile, thil tamtah pi hi asuboi tan, chutilouva hiche tray neh ding adop ho jong chu mi toh akitatto in, asuboi in ahile, a owner ho jong chun aphoh uvin, hiche neh ding ho jong chu atuilou kha ahijongle customer ho chun Barbie chu ahouse uvin, hitichun abol uvin ahile, ajona chun Barbie chun achim behseh jeng tan, akitom leu jengin ahi. Alangkhat a Javier jong hiche gari atol bangbang tolpa toh akisao lhonin, akina lhonin, akinel lhonin, akideh lhonin ahinla, ama jong lunglha lou a chun hiche atoh chu lhaso louvin gari chu atol jingin ahi. Jan teng le hin Barbie jong Luko chu toh hiche lai restaurant atoh chai teng chule ache ji pon, hiche restaurant ho chu abonchan asutheng pi jin, asuhtheng jou teng le bou chun in lang hi akijot jin ahi. In alhun teng le hin natong khalou ahi ji jeh chun akeng ho po na asa jin, chule hiche restaurant chu apol val jing jeh chun ama jong aloh soh jin, in a an aneh jongle hiche chu ahin geldoh jin aloh soh jin ahile, hiche apa in aloh sohna chu ipi nati ham atin adongin ahile, ama chun hiche kaloh soh jin ahi, kanatna a kona ahi tin aseijin ahile, apa chun ipi dinga nasei vah lou ham, seile chun kajen thei nahi atin ahile, Barbie in jong apa koma chun, E pa, ipi ti kasei man ding ham, nangin la keiho dinga pha neipe lou, hiche kanatna ho hi Javier le Carlos, kanu, amaho thumin bou eihetpeh uvin, nangin nahepoi atin aseijin ahile, hitia achanu in ahou a chun aman jong agelin ahile, phat hichan hiche business anatohna dinga bou boiya achate apel gel khoh lou, achate adon behseh lou chu aman jong ahin geldoh in, ama jong themmo akisah in, hitia achaten lampi dih ahin juina diuva hiche lai mun ahin umpi, ahin bol thu jong hi aman agelin ahile, hiche jong hi kachate hin ache phatpi diu hinam, ahilou ahile setna ahin nei be cheh diu ham atin alung akham lheh jengin ahi. Hiche jou chun Luko in Barbie chu ahin kivoppi in, mun khat hi achepi tan ahile, hiche lang chu adap lheh jengin, hiche phat chu aman jong kengkoh thah achohpi in, von lumlum ho hi achohpi in, hiti chun ahung kivop lhon tan ahi. Alangkhat a Peter jong dongma thah hi anei tan, adongmanu chu mun khat a um lhon tan ahile, hiche lai don a chun hiche German aloipa Enver chu ahin mu tan. Enver amu phat chun aman jong alunggel a chun, hiche Barbie in asei, Enver in kapa jongle na alhep ma, police ho eimatsah, company akhasah ahitai ati chu ahin geldoh tan. Hiche ahin geldoh phat chun aman jong Enver chu ave in ahile, alung adong lheh jengin ahi. Alangkhat a Carlos jong chu anatohna chun, hiche a manager nu chun atoh chu ahin dei lheh jeng tan, hiche phat chun a manager nu vin ahouse tapon apha pha aseipeh in, hiti chun Carlos in jong na phatechan ahin tong tan ahi. Luko le Barbie jong chu restaurant a thil cho ding ahin bazar lang hi ache lhon tan, thil tamtah pi hi acho lhon in, ahung kile lang lhon in bazar mun a chun, Luko chun thil nehpi ding atin, Barbie in hiche thil ho chu a itia aneh kha lou, hiche nikho a aneh ding chu ama jong athanom in hiti chun ane lhon tan ahi. Alangkhat a Javier jong chu gari atolna a kisaopi jing pa, akinahpi jing pa, akiboipi jing pa toh phatseh chun akina jing lhon in, hiche nikho jong chun akina lhon in, akidel lhon in ahile, hitia akidel pet lhon a chun, hiche pa sakhao a kon chun business lekha khat hi ahin mu tan. Hiche amu phat chun aman jong, hiche ho hi nasim ji thou ham atin ahile, hiche pa jong chun, henge, business lekha sim hi kathanom lheh jeng, hiche na hi kasim ji ahi atin, akihoulim lhon in, hiche a kon chun amani jong loi phatah hi ahung hi lhon tan ahi. Hiti chun phat ache che in ahile, lha ahung lhung tan. Lha lhun a hin Barbie jong asum lah phat hi ahung hi tan. Ama jong sum la ding hin ache tan ahile, hiche lha chun sum tamtah pi amu nan ahinla, hiche sum amu ho atamjo chu, owner pa chun akatpeh tan ahile, hiche chun Barbie chu alung ahung hang tan ahi. Barbie in jong genthei tah a na kitong a sum kilo a, hiche sum muna dinga phatechan na kitong a, kasum mu atamjo ipi dinga neikatpeh ham atin ahile, Luko in, hiti chun kinahpi hih in, hiche lai mun hi hiti chu ahi e, sei jongle chun lap lou ding ahi atin aseijin ahile, hiche chun, Barbie chu alung ahang lheh jengin, Barbie in jong phat masa a alakh alakh sum kilo lou a kimang ji a tua hijat seh seh atin hiti chun sum lo ahah dan chu ahin hedoh tan ahi. Amaho ucha thum in jong sum amu cheh phat uva chun apao chu atamjo jo apeh uvin, adang sese chu insung semhoina ding ati uvin, hiti chun insung semhoina in amang tauvin ahi. Hiche chun German jong athanom lheh jengin, achateuvin sum hah dan ahet uva, sum alo thei uva, hitia hi kitupchetna hinkho ahin man thei diu chu ama jong akinemin, akipah lheh jengin, ankong jong hi asoh khom uvin, acha thum ho jong akipah lheh jeng uvin, phat masa a hitia an jong nekhom khalou u, tu chunga an hitia anekhom uva, kipah tah a aum u hi German chu alung alhai dehset in ahi. Javier in jong agari tolna mun a chun loi tamtah pi hi ahin kisemin, Barbie jong atoh masat til sanga chun athem lheh jeng tan, chule Luko toh aha kivop lheh jeng lhonin, Luko toh akihei lhon tan. Hiche aphat masa langa natoh nathip lou jeh chun Luko in jong ana deibe pon, ana mu thada thimin ahinla, tua natoh athip lhah jeng phat na hin adei lheh jeng tan ahi. Amaho ucha thum in jong a insung u chu ahin sutheng tauvin, amaho ucha thum in phat masa mi hausa tah ahi uva, tua mi genthei tah ahi u hi ahepha tapouvin, amahon jong tua ahinkho bang hi nop ahin sa tauvin, hiti chun kipah tah in hinkho hi ahin mang uvin ahi. Nilhah khat hi Barbie anatohna mun, hotel mun chun party khat hi ahung um tan. Hiche party a chun Luko toh ahung lamkhom lhon tan. Hitia alamkhom lhon chu akijolto lhon lou vanga phat hichan ana kivop lhon jeh chun akilungset doh lhon tan. Hiti chun akingai tahtah ho bangin ahung kikiss to lhon tan ahi. Alangkhat a Peter jong Enver koma chen, Enver koma chun hiche thu jouse chu adong tan, agasei tan ahile, Enver jong chun a-im jeh ahetapon, hiche German in ajou jou abolpi chu, aman jong, Peter koma chun ahin seidoh tan ahi. Alangkhat a Barbie jong asumsan lah phat hi ahung hi kit tan, sumsan la ding hin ache kit tan ahile, hiche lha chun, hiche tips amu ho, sum amu jouse chu a owner pa chun akatpeh tapon ahile, ama jong athanom lheh jengin, hiti chun Luko toh akivop lhonin Luko koma chun, tuni lha hi kei jan duty kahin atin, hiti chun akihoulim lhonin ahile, Luko jong chun hiche adongmapa Peter chu ahet jeh chun, Peter chun hiche numeinu hi hung jol kit hen lang, hung kit hen lang hile, kichang dih lou ding atin, hiti chun ama koma kona kikangse ding atin, hiti chun donin anei be tapon ahi. Alangkhat a Peter jong chun Edward a kona thu ahet chet phat na chun, hiche lai in mun chu ache tan, kot aga kiuvin, Jermaine jong chun kot aga hong tan ahile, Peter chu ana hi tan. Peter amu phat na chun alung adong lheh jengin Peter koma chun, ipi tin nahet ham, koi naseipeh ham atin ahile, Peter chun, He pu, hiche thil nabol hi thil dihlou tah ana bol ahi e. Nachate jou le nal a nalhep ma hitia hi nasuhgenthei hi, nachaten hehen lang hile nathanom jeng ding ahi atin ahile, Jermaine chun, hiche thu a hi nang kikum angaipoi, akithipbeh in atin ahile, Peter in jong Jermaine koma chun, He pu, nachanu Barbie khu toh nei kichensah in lang, nanei nagou hin akeh khat nei hop jengin, achuti lou ahile, nachate koma thutah hi kaseidoh ahile, nachaten nathanom jeng ding ahi, atin ahile, hiche chun, Jermaine chun anoppeh deh pon, akihoulim lhonin ahile, hiche pet don tah chun achate jong ahung lhung tauvin ahi. Barbie in Peter amu a chun alung adongin, atha anomin, Peter jong ache phin akigolto lhonin. Barbie in Peter koma chun, Baby, hiche lai mun hi koi naseipeh a, ipi tin hung thei ham, atin adongin ahile, Peter chun romantic dialogue aga jep in, lungset khat aumna chu ipi ti kihai ding ham, atin, hiche jou chun Jermaine achate koma chun, kapa in gampam a nei le gou tamtah pi akoi ahin, hicheho sese chu ajoh in, hiche ajohna sum a chun na in lentah u hen lang na business aboncha kalhatdoh kit ahitan, tua hi nakinungle kit thei u ahitai, masanga bang naum kit thei u tai, tin aseitan ahile, hiche Jermaine in ajah a chun Peter jouse chu alung adong lheh jengin, gasei ding chu aman achate jou a ana bol ahi jeh chun aman jong aseinom pon, thipbeh chan aumtan. Hiche chun Jermaine achate chu athao anom thei lheh jeng uvin ahi. Jermaine in jong seibe ding ahetapon, hiti chun amo vet jeng tan. Ama chun achate koma chu hiche Peter in ajou asei chu seidoh hen lang hile, Peter jong chun achate, Jermaine in jou a abol chu ahin seidoh kit ding ahi jeh chun aman jong aseitapon, hiti chun aumnau kot chu tala abon uvin, amaho jong akile kit dingin aum tauvin. Alangkhat a Luko chu Barbie chun hiche nilhah a kimutopi ding, outing a chedohpi ding ati jeh chun, Luko chu in chu ahung lhung tan, amani jong ahung kimuto lhon tan ahile, Barbie in Luko chu aseimo peh tan, Luko jong chun ave in ahile, alungset masa Peter amu phat na chun, hichepa um ahile ipi ti ba ilungset ding ham atin aman jong ahetthem peh in, hiti chun, lunggel nommo tah chun aum in ahi. Barbie jong chun agel in ahile, Luko jong chu alungset in ahinla, Peter in anei le gou ho ajoh a hitia amaho nei le gou alhatdoh pi ahi jeh chun ama jong chu akigel lheh in, Luko toh kimuto lou dingin aum tan. Luko jong chun ahetthem peh in, Pathen thu thu hitante atin lunggel nommo tah chun ama jong akile kit tan. Amaho jong Peter gari in atouvin hiti chun a in mun lang u chu ajon tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, a in mun u chu galhung tauvin, in mun alhun phat uva chun Javier le Carlos chun agari hon amu lhon phat na chun athahon anom lheh jeng lhonin, Barbie vang chu hiche lai sanga hi, hiche langa aumnau mun joh chun nom asa joh in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jermaine in jong Edward koma chun, ibola Peter chu naseipeh ham, kachate jong hung phadom dom ta a, atin ahile, Edward jong chun, kaseipeh nom ahipoi, Peter in kakhut kakeng eituh peh eikanpeh a, hitia eitha jeng ding phat na bou chu lampi dang um talou, hitia chu kaseipeh ahitai atin aseitan ahi. Alangkhat a Barbie jong jinei ding ahitan, jinei ding ahi phat na chun aman jong kichenna ding von hi agave tan. Hichea avetna chun maisun hoimo deh dun aum in ahile aloinu chun, jinei ta dinga iti nakipah mo toh ne atin ahile, Barbie in jong aloinu koma chun, ahipoi, Luko jong kalungset in, chule Peter toh jong hin kakicheng nom mo deh pon, i kati ding hitam kalung akham e atin ahile aloinu chun, ipi Luko hiche safe maimai pou hon, ipi hoilai kipana napeh ding ham, tua Peter hi namu lou ham, anei gou jouse ajoh a, tua na company u hen lang thil jouse nalhatdoh peh u hi, nakichenpi angai e, kichenpi in atin aseitan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jermaine le Peter jong ahung kihou lhonin, Jermaine in Peter koma chun, natohna khat pe ing kating, kachanu khu, kichenpi da jengin, don da jengin atin ahile, Peter in Jermaine koma chun, nachate najou bol hi seidoh leng, nachate toh nakitoh lou ding, nachate namusit ding ahi e, atin, hiti chun, hinge apha e, hitia chu kaseidoh lou ding ahi ahile, hichea hin sign kai in atin, sign akaisah got tan ahile, Jermaine jong chun lampi dang ahetapon, hiti chun, hichun sign akai tan ahi. Jermaine in sign akai jou a chun, hiche lekha chu akichoi in, Peter jong chu, hiche Barbie aumna register office mun chun ache tan ahile, hiche lai room a chun, mi phabep pi hi ana um uvin, Peter in jong Barbie koma chun, hungin kicheng tahite atin ahile, Barbie chun mipi lah a japi lah a kichen ding ati jeh chun, mipi masanga kichen ding hilou ham atin ahile, Peter chun, henge kichen ding ahi, phat aumpoi, tuin kicheng masa hitin, joteng le mipi lah a kichen thotho ding ahi atin ahile, Barbie hin alungthim a hi Luko jong alungset ahi jeh chun anoppeh tapon ahi. Alangkhat a German jong akigel in ahile, kachate koma hi hiche kabol thu hi kaseidoh lou ahile boi jing ding ahin, kaseidoh teitei angaitai atin, hitichun aman jong achanu Barbie chu phone call aga bol tan ahile, hitia phone call abol a chun Barbie in aga lah got na chun, hiche akoma um Peter chun ahin lakha tan, Peter in ahin lah phat na chun, He pu, ipi hile, keini kakichen hon ding thil jouse hi, joteng le in kahung lhun hon teng nahet bep ding ahi atin, phone call chu athat tan. Phone call athat jou chun flight mode in akoi tan ahile, German jong chu alung ahang thim in, German jong chun aga call kit in ahile, switch off in aum tan, a call kit in ahile, switch off in aum tan ahi. Hitia switch off a um jeng phat na chun, aman jong Barbie aloinu chu phone call abol in adong tan ahile, ama chun akicheng ding ahin, aum hon tai tin aseipeh tan. Hiche phat chun ama jong alung adong in apehpeh na chun, Javier le Edward chu phone call abol in akou phei in, hiche lang mun chu adel phei tauvin ahile, alangkhat a Peter le Barbie jong chu, Peter chun hiche sign akaina mun a chu akichen hon na dinga hi, Barbie hin sign akai kit na le kicheng hon jeng ding chu ahin. Hiche chun sign kai dingin office mun khat hin ache hon in, ama jong chun Barbie chu sign kaisah ding atin ahile, Barbie jong chu akigel in, hitia akigel laitah chun apa tho ahung lhung tauvin, sign kai hih in ahin ti tauvin, aman jong sign kai tapon. Hitichun ahung kimuto uvin, German in jong achate koma chun hitia mun chom a ana umpi dan, abol thu dan chu abonchan aseipeh in, hiche abol lona chu amahon sum lo ahah dan ahilou le, thil jouse achih theina dinguva ana bol ahi chu aseijin ahile, hiche chun achate jong chu alunggel anom pouvin, hiche chun Peter in jong aseibe got kit in ahile, Edward chu alung ahangin, amuh nou tah chu akhetpeh tan ahile, Peter chu khohelou ahin akijam tan ahi. Hiche jou a chun, acha thum ho jong chun, apa kom chu imacha sei tapouvin, alunggel u chu anommo lheh jeng uvin, apa jong chun, amaho kigelpoh hitante atin, donin anei tapon, achate jong chu akigel uvin, hitia hi mihausa cha i um jing diu ham ahilou ahile, amaho tah sum akilo uva, hinkho ahin man diu ham, ahin kigel tauvin ahile, amaho jong chun, hitia hi amaho tah sum kilo a hinkho man ding ahin geldoh tauvin, hitichun, hiche ana umna lui mun u chu, apute in chu ajon uvin, hiche chun ahung um uvin, hitichun, ana tohna cheh u chun na ahin tong kit tauvin ahile, Javier jong agari tol chu phat sot tah tol jou a kon chun aman jong ahin lahpi in, hitichun, hiche lai vel a chun khat petrol pump mun khat jong hi ahong in, hitichun, bus stand jong ahong in, ahile, a business bol chu alahpi lheh jengin, ahausa lheh jeng tan ahi. Barbie jong ana tohna mun restaurant mun chun na ahin tongin, hitichun, hiche lai muna Luko chu toh ahung kingai lhonin, ahung kilungset lhonin, hinkho hi ahin mang tan. Alangkhat a Carlos jong chu ana tohna muna chun promotion ahin mu tan, hitichun, natohna kisuh tah in na ahin tongin, hinkho hi ahin mang tan ahi. Amaho thum in jong sum lo ahah dan ahet nauva, sum ngailut jeh ahet nauva, hitia amaho keng tah a, amaho tha tah a, sum ahin kilo thei uva, hinkho ahin man thei u hi, akipah lheh jeng uvin, athao anom lheh jeng uvin. Hichea hin scene akikhel in, Barbie a birthday nikho hi ahung hitan, a birthday nikho a hin aloi tamtah pi jong ache in, adongmapa jong ache in, a birthday nikho a chun adongmapa in kicheng dingin propose jong abol in ahi. Hiche nikho a chun apa jong ahung in, acha thum ho chun kona chun ahung kimutopi uvin ahile apa chun Barbie koma chun, napen nikho kakipahpi atin hitichun, pahcha khat jong hi ahin choipeh in. Apa chun acha thum ho amu a chun, hitia acha thum ho, amaho keng tah a din thei uva, sum akilo thei uva, hinkho amandoh thei u chu akipahpi behseh jengin, ahinla achate koma chun, hitia kahin kipahpi vang uvin, kalungnatna tah khat aume atin, hiche chu thildang hilou, ama koma achate aumlou jeh chu ahin, hitichun aman jong adalha kit got tan ahile. Apau hitia akile kit got phat u chun amahon jong agel uvin ahile, kapa hin hitia hin eina bol dau hen lang hile, hinkho man dan jong kihelou ding, hichule ching jong kiching lou ding, hiti jong hi kihidoh lou ding ahi e, hepa bia iti kithei ding ham atiuvin, hitichun amahon jong, hepa, ipi dinga nakile kit got ham, hung lut tang o, nang bei a keiho iti kakipah diu ham atiuvin, hiti chun apau chu akou le kit tauvin ahile, apau German jong chu athanom lheh jengin, hiti chun alut in achanu Barbie a birthday chu kipah tah in amang tauvin ahi. Hichea kon chun amaho inko jong ahung chengkhom kit tauvin, achateu chu aching thei lheh jeng tauvin, German jong masanga sanga chu nasatah in ahao cheh tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni ithusim u chu ipi ti nagel em, nangainom em, nangainom hih em, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan hin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.